mong san na sông tây hi rong bụi na san na tê thu này na sông tây này hey sông ya ti na se nang in min se sila su sa su ka nang sao ya tu berse amat kati lalba mangai nahi sungguh ferin rangkengan tanhi asui panglulau mandi kafin ya lalpa kafakan se angai lalpa kapilang se nang sak na song tehi robui na sang na te tunay na song tene hey song kapilang se nang in min se sila susa suka tu ber nang so ka tu ber se amang ka ti shin ka tong yani in di thay canta tua hi cầm hay đã là chuyến si bò áo phông nặng ê lắng qua nhìn ngài thầm lo ô lắng qua thì lâu sẽ lâu sắc là gió về đi lalpa ipalau kuni tukakan so nangin mingai kala sohe na sumsum tehi kakal senang lalpa nang mapingi nangin min se sila susa suka nang so ka tu berse lama ka pilang se nang sak na song tehi nang so ka tu
L'album Opere Rosse.
Yan po ang Panginoon kasi. Hindi
Yesu Kristani chibai kan bu tharo le cheu bin singa ya he hu cha lai no na a do ko sante kan ni wa nge kan be worship kan lai bin singa cha chang ko bi nan ruwa ta lo om le ka sia ma che bin singa hen tak sa te cha lo la me o te cha lo wa ke no bi na ko chang ni sia la cha to mu bi o Krista yang chuma hum la ti na ko chu le
Apa
And then I want to give thanks to all this open pastor and prophet member. I really give thanks to you guys because of you guys invited us for presenting good song, and we can see you guys are warmly welcome us. Therefore, I really appreciate for that. Thank you. And tonight, I'm gonna sing a song called Nini Arianta. You can sing. Bye.
lalmaya chi apoy ng hangin at sing silong mo